Bharatni buiha tangphang Bikram Misri koktwma thumnairokno saka miya Pakistan bai juddo lelanani kok salaimani kisa ulono kok swbaikha Pakistan. Delhi kwtalo miya horo koktwma thumnairokno satanio buihani Secretary Bikram Misri saka, Armed Forces Pakistan ni abo hai kerong swbaimano nangmaswk phirokmung rwkha tai Delhi kwtal o kerong Pakistan kerong swbaimani no belai kheno jai khe nai tongo. Bharat Pakistan ni bagwi, Bharat Pakistan no kobok kha je borok kerong swbaimani abono hamrwnani bagwi tong halokno teibo kaham khe tei barja twi nainani bagwi nangmani yapri romnani wngthung. Bikram Misri saka, Armed Forces rok tong halokno kwrak khe naikolwi tongo. Bo saka, international border tei ha arini ha ari lai swbaimani, ha ari kerong swbaimani swkangni hai teisa tumungno patimung khlai khe abono kok, abono phiroknani bagwi borok kwrak dagimung bo haino rwjak kha. Buihani secretary saka, miya sanja jorao Bharat tai Pakistan ni Director General of Military Operation, DGM rokno twiwi kaisa kok salaimani sal kisa swkangni simino wngwi tongmani je silai koklai choba wnglai tongmani no mwthangnani bagwi. Bo saka Pakistan o tong halogo soi khe buchina nangnai tai raida swbai hapmani no mwthangna nangnai, yapri romna nangnai. Bharat hakotorni omo hai tong halogo Bharat bai Pakistan ni bisingo mwthaknani halok taisa derai thangphiyokha Pakistan ni obo hai kerong ha arini kerong swbaimani bagwi. Yang Pakistan no ari kerong raida swbai taisa guli koklaimani thaio Pakistan ni guli thakpalaya khorang khwnawi Bharat ni bwkhaktwi bo haino nangmani yapri romnani bagwi swkang thinio BSF swkangwi tongo, kok phirogwi tongo, silaini khorangno silai baino jobab rwui tongmani. BSF ni Jammu Division ni bwkhaktwi saimankha Pakistan ni silai kokmani bai thwikha khoroksa BSF ni officer. BSF officer ni mung thwikha thwinaini bisingo Mohammad Imtiaz, bo Sub Inspector, 7 Battalion BSF ni. Thwikha thwimani bai Jammu and Kashmir ni BSF rok Supreme Sacrifice ni salute rwkha Mohammad Imtiaz no. Mohammad Imtiaz ni omo hai khe Pakistan bai choba khlai tani o langma rwmani Bharat hakotorni bagwi kha tornani kok tai Bharat hani bwsa wngwi surukcha wngmani yagulo bo choba o langma rwmani bai jotono bini bagwi khairok baikha tai thwi kwthar thwimani bai hano hamjakmani mari hwnwi jotono bolai laikha. Pakistan की misinformation campaign के बारे में अवगत कराऊंगी। पहला, पाकिस्तान ने यह क्लेम किया कि उसने अपने JF-17 से हमारे S-400 व ब्रह्मोस मिसाइल बेस को नुकसान पहुंचाया, जो कि बिल्कुल गलत है। दूसरा, उसका ये भी मिसइंफॉर्मेशन कैंपेन था कि हमारी एयरफील्ड, जो कि सिरसा, जम्मू, पठानकोट, भटिंडा, नलिया और भुज में है, ये उसका मिसइंफॉर्मेशन भी बहुत गलत है। तीसरा, पाकिस्तान के मिसइंफॉर्मेशन कैंपेन के मुताबिक हमारे एम्युनिशन डंप्स, जो चंडीगढ़ और ब्यास में है, उसका डैमेज हुआ। यह भी बिल्कुल गलत है। हमने आपको मॉर्निंग ब्रीफिंग में बताया था with facts and figure के साथ कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही सलामत हैं। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पाकिस्तान के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात की गई थी कि उनके senior military officers, जो कि पूरी तरह से ये भ्रामक हैं और तथ्यों से दूर हैं, कि पाकिस्तान की ओर से ये झूठा आरोप भी लगाया जा रहा है कि भारतीय सेना ने मस्जिदों को नुकसान पहुंचाया। मैं इससे बिल्कुल स्पष्ट करना चाहती हूँ कि India is a secular nation और हमारी सेना भारत के कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज की एक बहुत प्यारी झलक है। Indian armed forces ने पाकिस्तान को बहुत भारी नुकसान पहुंचाया, उनके मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को, चाहे वो लैंड एसेट्स हो या फिर उनके एयर एसेट्स। यही नहीं, Indian armed forces ने पाकिस्तान की एयरफील्ड स्कर्दू, जैकोबाबाद, सरगोधा और भुलारी को बहुत नुकसान पहुंचाया। इसके अलावा पाकिस्तान के air defence system, radar system, उनको भी एयर स्पेस में अनटेनेबल किया। यह भी बताना चाहती हूँ कि line of control के पास पाकिस्तान के command and control, logistic installations और उनके military infrastructure, military personnel का इतना भारी नुकसान हुआ कि पाकिस्तान की ऑफेंसिव व डिफेंसिव कैपेबिलिटी को नष्ट कर दिया गया। अंत में मैं फिर से ये बात दोहराना चाहूंगी, Indian armed forces पूरी तरह से तैयार है, सतर्क है और भारत की संप्रभुता और अखंडता की रक्षा के लिए पूरी तरह से कमिटेड है। धन्यवाद। जय हिंद।